Hola mi gente, ¿cómo están? Hoy vamos a estar viendo la nueva actualización de los ositos cariñositos que resultó siendo verdad. Entonces vamos a ir a verla porque no la he visto. Bueno, sí la he visto. De hecho he hecho las dos misiones. Unas dos misiones, miren aquí, ven. Y la primera que tenemos es esta de Sprout, que está bien bonita. Esa tiene muchos detalles, a mí me fascinó, está bien bonita. También la de Gigi me gustó mucho, o Gigi como le quieran llamar. Y también la de Cosmo está bien cute, aparte me encantó la así de colores. Y acá hay que hacer las misiones que como yo no sé inglés, pues no se los puedo traducir, pero bueno, aquí sí se lo puedo traducir porque está cura 10 corazones jugando como Cosmo, Sprout o Ginger. Y aquí encuentras 30 Twisted con un Toon con dos estadísticas malas o creo con dos estadísticas de velocidad, como por ejemplo V. Y hoy vamos a ver si podemos hacer la última que me falta, que es esta. Tipos, vamos allá a ver si me sale. Y entonces en este caso vamos a utilizar ¿adivinen quién? A Britney PS. Tiene uno. O a Pi. A ver, vamos a elegir el destino. Medin, Medón, Demo, Kingüe, Catara, Cascada, Pingüe. Yo no fui, fue Tete. Y Sapi de tú. Bueno, el destino eligió a mí. Entonces, vamos allá, mi gente. Acá ya comenzamos la partida, bueno, más o menos. Y vamos a ponernos unas estadísticas, unos dignos de acá. Le voy a poner este no. El control, el bimote. Y por último, a ver, a mí me ayuda el espejito. Y por si acaso, me voy a comprar un vendaje. Por si acaso. Bueno, vamos a ver si nos va bien en esta partida y no morirnos de una. Ya comenzamos la partida con dos Pins, dos Louis, una Chata, una Rusa. Bueno, ya comenzamos la partida. Hay un Shrimpo y una Pepi. Ahí está. Ay. Vamos a ver. Hacer esta máquina. Le fallé el skill check. Bueno, por ahora creo que no hay ningún Twisted, así como por ejemplo la gata rompe hogares, el muñequito de propio Playtime o la carta de huevo. Bueno, ya terminamos acá. Ya están haciendo esa máquina. Eso nos están haciendo. Vamos a ver si la cazamos. Que ahí. Le damos apoyito al fin. Y nos vamos a nuestra máquina. Que me la roben. Perro. Chinga. ¿Qué me pasa? Ay, captura. Ok, me atravesé muy a lo pendejo. Ayuda, mi gente. Ayuda, Luis. Luis, cabeza de huevo. Ay, menos mal. Me voy a quedar.
Bueno, aquí ya están haciendo la máquina, le están subiendo así. Y ahora nos vamos. Vamos a dar una vueltecita, no pregunten por qué. Tengo una maestría. Vamos a ver si también en este video vamos a poder completar la maestría de B. A ver si así podemos conseguir los logros. Porque la verdad quiero conseguir los kills de B que quedan bonita. El Daniel bisexual vendiendo sus cagadas. No vale nada. Mucho hate por él. Vamos a ponerle el miedo. ¡Ya! ¡Ábrete, Sésamo! Ya comenzamos la partida. Vamos a realizar una. ¿Esa es una máquina de él? No. Está el llorón. El gusanito llorón. Bueno, pero ya tengo a Squirrel, así que... ¿qué le vamos a hacer? Vamos a ver a dónde... ¡Ah, se está comiendo el libro! ¡Ay, hijo de puta! Ahí apareció. Vamos a ver si me puede ver ahora. Vamos a terminar esta máquina. No sé quién carajo lo soltó, pero bueno. Aquí ya estaba terminando. Y le golpearon a mí, creo. Una maquinita, chicos. Una maquinita, muchachos. Fin, hijo de tu puta. Bueno, como tenía claro, solamente está Skull, perdón. Y la cabeza de huevo. Twisted. Ay, adiós, Square. No te comas el libro, por favor. Oh, shit. ¡Ay! ¡El hueso! ¡Tu carta de malicioso! Y una carta de corazón. Pero chicos, la recon... Chetumat. Yo quería conseguir un vendaje. Bueno, vamos a comenzar la próxima partida. Vamos a ver si podemos encontrar Twisted. Porque si me ve los Twisted, no sé si cuentan con los Twisted. Cada uno de los Twisted cuentan. Porque si te ven un Twisted, ahí la agarra. Oh, había un vendaje, pero se agarró la brocha. ¡Jua! ¡Ah! ¡Ay! ¡Ay! ¡Ayuda! ¡Ayúdame, Luis! ¡Ah! Eso no me ayuda en nada. ¡Ay! Pero ayuden en algo. ¡La fiesta! No quería matar el cabeza de huevo. Creo que hice una masacre. No tenía de otra, era mi única salvación. Lo siento, chicos. Por favor, no me funen. ¡Se murió otro! ¿Cuántos quedan? Espero que no se salga la brucha, que es la única que queda. Ay, pobrecita. Todo fue de culpa. No me hubiese acercado para que no se hubiese molido. Me mataron. Y se me olvidó grabar. Bueno, chicos, eso no lo había grabado, pero... Ay, tú quita. Pero el Andy, cuando me morí, el bien hijo de puta había vendido un vendaje. Sí, había vendido un vendaje.